ជាបឋមខ្ញុំកណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះប្រជុំបីនៃព្រះត្រៃរតន៍ដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំសម្តេចព្រះសង្ឃរាជនិងព្រះសង្ឃទាំងអស់ទូទាំងប្រជានិច្ចកំជាដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងអំពីចម្ងាយញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ចំបានពូនណាអញ្ចឹងកម្មវិធីបបិយោចនេះពធគឺថ្ងៃនេះលើកយកប្រធានបទបែបជជែកយកទម្រង់បែបជជែក ពិភាក្សាដែលយើងហៅថាសាកច្ឆាហើយប្រធានបទនោះគឺពាក្យថាបុណ្យនិងពិធីបុណ្យឬក៏យើងថាអ្វីទៅវាជាបុណ្យអ្វីទៅជាពិធីបុណ្យគណៈមិនពោះឲ្យយើងបានជជែកគ្នាច្រើនដែរមកហើយតែអាត្មាចង់តមពីថ្ងៃសុខសប្តាហ៍កន្លងទៅសប្តាហ៍មួយគ្នាតែកាន់ថ្ងៃសុខកន្លងទៅ ការងារសកលងតើថ្មជាមួយញោមបានសតតងបានលើកពីរឿងការយល់ខុសរបស់បោសស័តចំពោះរឿងបុណ្យមិនយល់ខុសរឿងអីណាយល់ខុសរឿងបុណ្យនឹងពិធីបុណ្យដែលពុទ្ធបោសស័តញាតញោមទូទៅញោមយល់ថាបុណ្យបាបហ្នឹងវាតាក់ទងនឹងរឿងក្រៅខ្លួនមាននាំគ្នាគិតថាតាក់ទងនឹងពិធីកម្មប្រពៃណីតាក់ទងនឹងទីឋាន តាក់ទងនឹងបុគ្គលតាក់ទងនឹងការសជីវធម៌រៀបរឹកអង្គុយបត់ដៃបត់ជើងស្លៀកពាក់សម្លៀកបំពាក់បែបបុណ្យបែបការអីចឹងទៅក៏ថាយើងធ្វើអញ្ចឹងបានបុណ្យធ្វើអញ្ចឹងបានកើតទៅជាបុណ្យហើយក្រុមអាត្មានឹងបាន សន្និដ្ឋានថាការយល់របស់ញាតិញោមថាបុណ្យកើតឡើងក្រៅខ្លួនអញ្ចឹងវាខុសកណាខុសហ្នឹងមិនមែនពួកអាត្មាហ្នឹងចេះឯងថាឯងទេគឺដោយសារផ្អែកទៅលើពាក្យរបស់អ្នកត្រាស់ដឹងអ្នកត្រាស់ដឹងហ្នឹងលោកទុកពាក្យថាសុខោពោះអះមែនទេនៃចេតនាហាងភិក្ខវេបញ្ញវទាមិនឹងមួយអានឹងជាគ្រឹះ មកកន្លែងទៀតលោកពុកថាខ្ញុំមិនតន់ប្រៃជីខ្មែរហ្នឹងតែញាតញោមខ្លះចេះហីមកគាត់ជួលបុណ្យយូរហើយចេតនាហាងពីកវេបញ្ញាវទាមិចេតនាជាទូបុណ្យមកកន្លែងទៀតបងសម្ដែងថាមនោពពាំងកមាធម្មាមនោសេថាមនោមយាមនៈសាជេប្រសាននៃអ្នកភេសតិវាករោតិវាបតោណាសកមនអបិតិ អនសម្ដែងថាទីកើតគឺទីមនោមនោពពាំងហ្នឹងគឺមានចិត្តមានមនោហ្នឹងដល់មុនជាប្រធានណាអញ្ចឹងបើចិត្តអត់តន់ជាចិត្តបុណ្យផងស្អីក៏មិនអាចកើតជាបុណ្យបានទាល់តែចិត្តហ្នឹងជាចិត្តបុណ្យសិនបានរឿងក្រៅខ្លួនយើងនិយាយថាកម្រើកដៃកម្រើកជើងសកម្មភាពទៅបានទៅជាបុណ្យណាកម្រើកវាចាទៅបានទៅជាបុណ្យ อันนั้นยังยัยทำแต่กายนั่งวิจัยยังกรมตอนยัยดอสอมไปเรียถ้าตอนแต่เมียนมโนสันองสมได้จังมอยังโยมมาศึกษาพิจารณาช่วยโยลเต้าท่าอ๋อเรื่องบนบาปนี้มันเรื่องกราวครูนเต้คือเรื่องแต่ตรงนั้นครูนยังมโนนะสันตานังปนาติสาวเทติเตปัญญา สันดานในจัดแต่ประพฤติเต้าวิจิการสะอาดจัดนั่งหล่อจัดนั่งจีถ้าเวียนมีนสิกได้หล่อนุขนงจัดจังบ่นนั่งยื่นใหญ่หึงยลจังใหญ่หึงยลยลถ้าบ่นนั่งมีนในธรรมะอย่ายื่นยื่นจ้องจีเจคเนียจมวยเนียนโยมปวดบ่อสัตว์ตูเต้านั่งได้กอดยลถ้าบ่นนั่งไม่จังกอดยลถ้าบ่นคือเรื่อง អ្វីមួយយ៉ាងដែលអាចជួយជំរុញពលឹងវិញ្ញាណរបស់គាត់ក្រោយអំពីស្លាប់ទៅបានទៅដាក់ទីឋានព្រហ្មសុខគណៈចម្រើនអញ្ចឹងគាត់យល់ថាបុណ្យគឺអញ្ចឹងហើយទីឋានដែលកើតបុណ្យរបស់គាត់ហ្នឹងកន្លែងដែលកើតបុណ្យរបស់គាត់ហ្នឹងគឺរឿងបុគ្គលរឿងពិធីកម្មបានបុណ្យហើយបុណ្យរបស់គាត់ដែលគាត់យល់នោះគឺអ្វីមួយយ៉ាង ដឹងស្អីណាអ្វីមួយយ៉ាង ដែលជួយរុញពលឹងវិញ្ញាណរបស់គាត់
chết coi tao nâng bàn đã đầu tí than sốc hay mình đang sốc nâng mấy đôi chị còn kết hạ dương miền bọn tao chết cáo cứ bọn nâng rung tra là dương cao móc miền lôi miền thả nạc miền tu nở tí háo dương sở bài chứ tao cái nào hãy đọc về dương chết slap thơ bọn đi tao cái nào thơ bọn chăng tao bọn nâng rung tra dương tao cao nó cả lấy sở bộ sở bài chứ hãy đọc như sở bài chẳng thật hãy chăm chết slap thơ bọn tiền thế được chỗ là coi mấy ấy nhú cái nào cả vô là có đó bẹ con nâng chân nói sờ bay và qua đại bệ con ban miền sang đi ca đà đa tha ro này tổng ro tổng vơ này ca thưa là bạc quạt nó cứ chết tận nào là bạc quạt cứ đam bay sờ bay hãy đam bay sọc đam bay sờ bay đam bay sọc cái nào có vấn đề có mình đang tha tua bôn phật cắt nó vì chết ấy ủa tia ha cái na tay để lư dây mua chấm nôn đòi chà ran đại quạt tay để tha từ thổi bôn đầu xa rồi thì tha nấng cứ quạt bạch na ta đào phật tập phum cái mà đòn và toa máu quạt nỉ dây tha bàn ta đào phật tập phum á quạt chà tha quạt sờ bài na không chết quạt cứ quạt bàn ăn xong chà ran mệt tên ăn xong rồi bắt quạt bắt tam cái na đập hơi bị chà rồi na con để chè cá cất ra thì tha nó bắt cái này cất tha ăn được xong rồi bắt quạt chỉ là tha rồi bắt quạt tức cứ ca sờ bài nó ca tri tra al khơi nào với đại play cái nè chẳng cứ quạt cất tha nó cứ chỉ ăn được xong rồi bắt quạt cứ chỉ sẽ đây chỉ là tha rồi bắt quạt có phần tai đau pe cái nè sự kết mưa lại bắt bắt cất tới cái nè cất tha cất có bông tai vùng vịnh rồi sờ bài việt ai nhang ao miền sẽ đây bốn ăn nhang ao bốn cát lang bàn đi với vị chất chỉ tua chất này lộp hẹ sở bài hái sở bài tiệt sở bài trong ở đôi chất về na sở bài bằng đôi chất tại bằng tích cha bà đầm tô xã cát lần ưu tiên họ thạc quạt bà thân á lăng lưu phân ông cách chở cốt nà quạt chở lưu tiên họ thạc bất cả nà bằng toàn bàn ta đo lấy khoản tiên họ thạc quạt trong bà thân á lăng tao lưu cập phân ông cách chở cốt đa chở tiên thang rồi bà bà sa ma sang bất cung nơi nhân tử chẳng tức quạt có miền lôi miền cãi chứ quạt chua cái xanh quạt lần nơi nông ca say lang chứ cả đau cho hồ tiêu tha quật cất tha và hai chỉ tam phơi nâng thở từ miên prey prắc xa miên che mua cho pi tê sở phiêu là on che cho nhân tờ hai ca thua đầm na nước và hai chỉ tơ ca để dạ pe pram được ti rồi còn một môi được ti đau nhân tờ hồ tiêu ho có phân tay nó pe là cái say u tơ quật cả u tơ kê có hot tơ quật cả trăm u tơ cro tất đau nơi nai pe nhân tất cả ca chất đẹp xa ê hai đây mình cro đau mai hai đây mình cro đau mai cái này là cái nát cất tha vì mình men chỉ tua bon phần bạc cắt để quạt bạc thanh lang từ lớp của phù nông cách chợ cầu nâng đam bay từ thua sẽ gây lo thế còn tại từ nâng quạt từ đam bay bẩm bay nơi mà hai chợ ta rồi bạc quạt nơi à chất lúc phe rồi bạc quạt nó chẳng khơi nhận tia sa chẳng khơi nhà ti than để pra sama sam put cung nơi rùm phù nông nơi à sam rồi bạc ăn nâng tập năng ai có vấn đề nó không cần áp bê được công thua tầm nào chất quạt bạc quạt hình tiền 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 tận tâm nâng anh tên tên dương mơ tự tiết tự mơ tha cơ anh tại bạch nà lăng tự lưu cầm phù phân ông nâng dương pra cầm lăng bộ lạc cầm rô bò mạng nụ đà khăn nia trời ca cơ anh tại đang bày ruo mọc xì xin hô xa nhưng lăng tự lưu cầm phù phân ông ta vì chỉ rừng mùi đã xa xong đà rửa tì nơi khăn ông ca thuộc bọn đại dương cất ta tư tì than rô bò bè nâng đang bày xoay rô bọn anh nói như còn là dèo thì họ nghe na phần ta ở đường bon miền phần bắc nó như anh toàn là dèo đó đấy còn là tha xoay rồi bon nó như prapra cầm lăng polo cam rồi bao mình nuôi nó dừng lại mà bị rồi bon bao dèo ta cái nào dừng vô thì cái đây tục sau lồng ba là bao kê nó vô mà bùng pin nơi mà hết chợ ta rồi bao luôn hai dừng cất tha chơi ăn được xong chỉ cái đây sóc thì cái đây sờ bài rồi bao dừng ta vừa xong đây rồi thì dừng chôn mơ ta lên bút bọt bà tam cái nào tay để đập hay là cái ta lên bút bọt nó khơi nơi tầm miền nơi pe đập ông tra đăng máu khinh miên đập vẽ môi cốt đập pe đập ông bàn cung đập lừa đi chợ rót nơi pe đập bay đập ông bị chuôn khái tây ca trong coi prasama sampon khinh miên là nó không chấm nói năng môi tiền đập prasama sampon tây ca cắt bàn thoi pe vừa lia đập cung đập lừa đi chợ rót cái nào pin nắng ông ắt đau thì xong bay tay prasama sát và ba chiên đập tết cả sau pras
bát bông bị sao vô đi chợ rót mao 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 riêng mao nỉ môn cái đấy bà ông cả đàn thì cứ bà ông ta anh ta nỉ môn thưa mọi trường đặc luôn ấy đau xa đấy đau xa sẽ đây ảnh nhất sẽ đây sòng vây tên lơ chỉ vật sát đôi khnia đau mình cua prapra cầm lăng pola cam rồi bọc kế cái mao thua nó sẽ đây sọc rồi bọc luôn nó hai cứ chật tua bôn bật bật con chưa chỉ đây bôn môi cứ chia mà hai cả na bị côn môi anh có nông viên đấy bọn đẹp bố bộ phun hàm thế ở đôi chân để sạch tầm đấy sạch sạch bộ ca sầm mày nắng chỉ sát đầy miền côn chui chỉ yên chúng nó đom mà nút vẫn mê lan cái nào đom bay mình đây một phút ăn coi nè bố cha cái nào hãy cho tụi mom dưng cho cầm lăng mà nút đôi khi dưng mà say nó bị đại dưng mình chạm bách nè cái đó đặt tao cao ti than nâng to tao còn nâng vừa chạm bách cái nào hãy bờ sân chỉ dưng miền lôi cái đó dưng miền chết tao nè bôn dưng chui chơi làm lấy đau bụng con chứ nhổm lợn mỏi cho người ta chặt bôn ấy chứ cái nào vì tôi bị chặt bôn bật vào cọt nè bôn ấy chứ chúng dùng rồi chất bọn nó cơ nhé, bởi chất ớt bọn nó đo đo ná có ớt bọn đấy. Cái nào, chắc mình bẹp bọn nâng bọn nguyên thì ca tha bẹp bọn nâng tì than. Ca bất bẹp bọn nâng tì than vì có ai chỉ rừng bất hay nâng chỉ rừng mình bất. Bẹp bọn nâng rừng bất lưu tra thì dương bọn trời nâng sẽ chạy thôi, dương miên sẽ tệ sông đăng tha tì ní, chỉ tì than mùi để lì ai. Miên sẽ cái đấy ngọc sóc, chỉ tì than mùi để bà gọp ta đòi lô phẹ tô xạ. Nên vì ai bẹp bọn nâng than bàn. Có bần ta à bị thi căm đã bút bò ra sát khám ai dưỡng ra cổng phong để nôm khu nếp ở phút tắc phút đầy tư nâng mình mến tư thư bốn đã bẹp bọn nâng tì than tê cứ chìa ca trái trả ál ca bằng ca lao nơi lộp hẹ rồi bọc luôn tại bần nọ đâm bây bằng bênh nâng mái chả ta rồi bọc luôn thạc luôn tư thư bốn tư đó bút tập hùm dân tư nà ủ tiêu tư Sri Lanka tư Nepal tư ấy nhân kẻ kết thả ô tư cả lấy Prasarai rất là thiết nơi đồng con nó ni cho côn cao đồng con nó nó tại bà là sân ba dương mình có bốn tụi bấy đa chọn bốn hay cả dương mình có bốn thay chìa ấy đây mình chỉ tư to hãy tế nhóm bà sân chỉ dương nguyên học ca dương nguyên lôi cực quan ấy chẳng dương tàu mơ ti than và bốn ấy chẳng anh á cứ tư to đây tại có mỗi dương cơ nó không chùm nữ chất tha tàu đó thì nâng bàn bốn là anh vì ở khó ấy sát na Islam á đại ban tập đó là Arab Saudi ấy chẳng hạn Arab ấy Arab Rum ấy chẳng cả lại nó cứ cả lại cả bốn cái mà chẳng Islam là lộc na cả đó tập đó cả lại Titan thì nó cứ nhận nó cứ rụi rụm đọt bà ba cái nào hay đôi dương chẳng đấy Pina cả đôi non kia ơi tập đó là anh Phật tập phum Islam và ba phum cái chỉ cột nó cứ rụi phật địa bài miền thăm mê cha cái khô sna chẳng á thà ôi tập bán tập một đón nó phật bịa bài á gì ta chẳng nhiều máu cọt khom phăng nhá quay côn quay chào luôn côn luôn chào thương mà giờ bán tập một đón cọt khai thẹt tập bài gì một cũng cái này đối bao miền để cá như thà đẹp là nó ở toàn miền lát tập hiệp ai nâng ta đào tì có vấn ta đau xa chất chụp bẹ nơi à rom lô phe rồi bạc quạt đang thua mất tay ở ban đam bay ở ban nơi không chiết đang tay ở ban nơi về đặt luôn cổ phong từ miền cẩm lang đa ban ấy ban đang chẳng tới còn bạc không cổ riêng côn phong ấy phong ấy nhưng tới đam bay thua mất đam bay bồng pin nơi mà hết ta rồi bạc luôn ở ban tới đó thì tha rồi bạc bè nhưng tới hãy cất tha ô luôn rồi phát bị lơ bài hai đại ban tới đó phật tập hôm hai ấy hai chẳng tới mà chạm nhóm này đại tàu tập bông này hôm nay dừng tập bông ở toàn lập bảy tàu quân tập phum nó được chỉ đọc cho nam chiang môn màu vĩnh cái con là vô à rụp đây cái thọt cái lại mũi thôi chia đi khả năng dừng nó đi hoàn toàn sẽ bố mẹ mày cái nào một hai đô la nhóm hay một hai đô la cao bị đọc cho nam môn chiang ấy nhóm mình hai đô la lâu á rất tầm miên tầm lai tiết một hai đô la cao bị chồng non đâu cái nào nhiều mọi người bị lụt đây cái gì xí thế cả năm của dân nhìn được khơi nhiều buổi nhiều bài tốt business mà mới thọt cái vấn đề đôi việc ạ cả sao đa cái chuyện non nữa cả ná còn mình đang chấp vào lòng đừng riêng đừng đại phi nữa cả phong tây chấp vào lòng đại say hay sra say hay sra bài bon được vận động ai bon tập chấp vào lòng bon thôi à tập chấp vào lòng bon để đau ra khơi phiêu phiêu mình bảo cái đây nơi nông riêng bon năng ai đại cả ná miền ca mà tôi rất miền ca phơm phơm chỉ mới lại bị thi nè vị thi cam nè sa sơn anh tại mà đong nè chẳng bạn ọt miền bồn miền ấy kia rồi nè rồi đầm nào đấy cái này chẳng ai pi vị thi bồn dây ta chứ đấy chẳng ai pi vị thi bồn nè cái nào nhưng cái này chẳng ai pi vị thi cam vị thi bồn đang kia đó ôi từ lưu sâu vị thi
nhóm à rom thma con là lư tạ chạm mê khô bái trăm ấy nhóm con là khơi vì thôi à vì thi à chọn sẽ cái roi roi đuôi riệp vì thi à chua ná nó con là cái lấy khơi mà nó đã đi heo đuôi cái nát để chong rụm vô rụm vô cái nào vẽ toan năng à cái năng đôi khi đã build đã mà pay cho sam cho khi nào môn đã build cái nào mình chọn score thà vậy đó thà thà bon vậy đó thà thà tour này bon này nó đã score đôi khi ta cái nào có cho rụm được không bị thi sát sanh bị thi cam nó đặc tràn hay cái nào có thọp tour cha chỉ bị bay nè đã thà mua là hết đấy bằng cái nát nó kịch chong đầm nang từ ấy hay hết đấy bằng cái nát nó nguyên miên tràn bỏ ấy miết đê là tăng pháo miết đê và đào phong ắt chậm lại đây cái nào tôi ba nó ắt đắng khơi như cái thưa đành chẳng khơi như cái thưa chẳng thưa tam ta kia chẳng ta bị đôn bị ta mà xong bay ta quạt tăng luôn chè cha chè nè đặc đo bị thi cam hay quạt bận ai miết chậm lại na mua ở xong rôm đam bay bỏ sai bẩm plư ta bỏ sắt đa chè nè đa tam cam vị thi và quạt nâng bàn phong chẳng hay bàn cái nào tay đặc cất khơi tha vì chè cam vị thi bay lọc bay lò chẳng đâu cả na mình đang chạm vào rắm nên cái nông rừng tê thao rồi này khâm sai em cười nó thế nào hay dương nẹt kết nên chẳng đâu bên nẹt chứa ở đây vua cọt ban chưa được hái tha thời trắng đang là cọt bồn đang bồn cọt nổi nè thế nào nó sẽ cọt bồn nổi hay bồn đó dương lớn do rương bồn đây vào bút lục sầm đánh pháp tao tha về má chôn nà nít bà nhiệt nhôm thà chết đi chết chăng ai được chăng ai bốn còn sao mà đáp à rom má vui pi yol yol thà bốn cứ dịch đầy lo hái việc po là rom trâu nhẹ luôn ai thà o bốn ba po là rom trâu đôi dương nhẹ ba từ đau ba từ từ chạy chăng nhóc từ từ cọ từ chạy với ba dương tới dương po là rom tới dương nhẹ cái đau ấy dương nhẹ chăng thằng ai bốn bộ bay ní bổn bật thằng ấy nhôm phò tham á đời xa xa lạnh âu bế chẳng vì thi bôn bộ bay ní nâng vẻ bông bổn ta dưới thôi chào đồng bay bạn bôn ở âu dương bộ con sạp tâu ở đăng tàu cao này chẳng dương thức bôn ở âu dương đó bê thơ chả ăn bạp nhiều chả ăn nhôm xa ý có chả ăn đấy mòn sạp nâng có vẻ chả ăn ý mòn ngọp mình sạp tôi dùng mòn sập đây nữa nè mòn nó ngóp phải chờ anh nhóm ngày thứ má cái chuyện này trong giờ ta chuyện này chặt chẽ chỉ mùi nâng mặt đáy chỉ mùi mái nhôm sấy nó cái nào chuyện này chặt chẽ vị thí đó bây giờ này chặt chẽ vị thí với mình chuyện này chặt chẽ đang nhóm vì này nó ấy chờ anh chụp tấu chẳng thấu tấu sáng nó tem mài đó bây giờ tấu nhóm riệp lư là vị thí chặt đầm cái nào à vậy đây về mặt đo thì chịu tham ăn muốn kế thì mỗi cứ sầm lấy sạt mòn sợi để kế ăn cả co tí pí sẽ cam một phép cũng có đánh chạm mòn đây là mòn là tiệt là về ruồi chứ cái nào nhô mai dây phe rom bên đằng bên đằng thọ anh trong bàn bôn nồi ẩu anh đầm bầy ẩu anh ngọt kế mến chi rừng bốn mến chi rừng bốn mẹn việc nhẹ đôi tất cả đây với chết trong cả đạo một hướng nhẹ chẳng nghĩa mà sắc xa xoay anh dô bì cô thô bọn nẹ trả đăng ta lục rạp thăm mấy xảy tao chịu bồn xảy tao chịu rừng ụt tư đó với sắc xa nàng bò là rõm trâu bọc luôn chẳng mà mơ mê riêng bọc phục vụt vì cha nà là anh vinh bạn đang tha bốn cứ sạch đầy lo để miền nước nông chất cho bà dương khoan là tục mòn bay buôn đọc mà bay đầy dương bầm rong thơ bị thi và bay ní ở về ruột đó nó bốn ba đá nhớ nè sạch đầy lo dương mân sầm lạp kế đầm bay khuôn ai dương mân sầm lạp kế đầm bay chân anh khuôn ai dương mân sầm lạp kế đầm bay bị thi và bay ní khuôn ai dương cứ chưa mân lo ai cái nè dương chưa mân lo mân lo bốn bốn cứ dịch đầy lõ, đọc với dịch đầy lõ dương sông ngọc chật. Sông ngọc chật. Chẳng rồi thì họ tham áp cho bị rương dương nực mà nụ đầy dương xả lạnh chẳng xuôi thay dương ớt thơ ấy chứ. Phụ bốt lúc tốt bế đây ta. Lúc bẹp ta. Tiếc khả năng à nụ bật tia xa mị. Dương thơ dịch đầy rùm lực.
thưa bị thi rụm lực tớ đo mà nụ đầy dương sở lành hay dương mơ tớ bò tế cái thưa tớ nổ mình sẽ xa cái thưa tớ nổ cái nức mà nụ đầy khôn kê sở lành phố mà nụ mẹ nụ xa vô rí mẹ đầy xa tế tìm môi mẹ nụ xa vô rí tì bí mẹ nụ nức xa mà nụ xa vô rí nức tớ đo là nụ xa vô rí bê lúc ra nẹ khá sọ tức bà này phố bị chui chọt nâng mà nụ đầy khôn sở lành chẳng quê đầy dương lực chẳng tay dương thưa ấy phố bốt lúc thác tệ cả năng là nụ bật tia xa mấy bọt thế cái vô ca ta đã mục thân nô cái nào cái vô ta đó đã mục thân nô hai cái smart smart buồn phải làm tí rụm lực anh nụ sao rì phố bốt lúc thác tệ cả năng là nụ bật tia xa mấy thưa tiên ưu tia ho thác mà đai dương dương thọc chun mà đai dương đọc đồ la rồi có bì mơn bày mơn thằng ai vào bay đi cho chẳng hạn á rứa cả dương bên đầm miền ấy chẳng hạn dương nước mai dương dội cọt hồ ấy lâu nè dương thọp chun mai dương trôi chân năm pi mơn buồn mơn cho ấy lâu mai dương sập bạt hỏi ta vô pi mơn buồn mơn tao na đầm bay đụng đọt lâu chết dương ấy dương đi dài dương nấc ấy để dương mấy anh nụ sau đi chỉ mũi ấy trong bộ phốt hai vô anh năng thừa thừa thiên ta cứ chọn hai ca để phơi bám nắng á, phục lục thôi chứ ngày hôm nay ổn đom mà cái tết. Cái nào? Đo mình đo mai dương cả đau thì mua dương ba đọc lâu chết. Ti pi nẹt đợt tây ban sẽ đợi xa sẽ đầy lọ bà dương. Cái nào? Chia chiêng đợi dương cho tập sáng cho tập bỏ trò nhóm cái nhóc. Viêm miên bị dòi ổn đom cái tết. Anh chẳng nghe mà vẫn tham lương lại nắng cả này cho mình chạy ta. Còi bị nhẹ rừng bồn mó mà sắc xa vì rừng bẹ thập bốn hay nắng ụt tử. Chẳng phụ phụ mình bảo thao ôi phơ bôn rôn thô một tư thì ai nà mình chăm bách đôi bà bây ni nì môn lô gọi ban bà bây ong cực ong bà bây áp bì sách trâu tinh bông chỉ bố phơ bì thi áp bì sách bà môn hóng bì đàm lời phong nhóm bà bây ni nâng môn to mà khám ai sạp tớ kì dô tộc cọp cái nà bệnh buôn bàm chân ám con mình lối cọ sọp nâng máu phơ bì thi bôn mùi tiêu áp bì sách cái nà trong bọn áp bị sai nâng thơ thô mà nợ sọc nợ phùm chô ruông thơ hình chăng xuất thơ vẽ thơ đầm bay đầm công đầm cang mai âu ổn tư có xa loại mai âu đầy dương xa lãnh à rò cả lãnh đã xa lãnh kê mình bắt sai tê mà nông chê tên ai chê mà nông ta à mọt xô bay cái nà à mọt xô bay đầm bay mà nông đã khuôn xa lãnh vì ớt trâu ớt trâu mách đôn ta kì thơ dù mà hỏi thật đôn ta nê ai bộ bốt nè nà khăn chiêm cái nà mình chẳng hiểu đâu vào buốt lúc ráp thầm đá bên nẹt nấc nẹt thơ tẹt khả năng là nó bật tẹt sao mấy thơ tiên đồng lực là nó sao đi đồng bay đồng đọc lo chết bọn nẹt để dương thọp hỏi mày dương nẹt nát mình thọp chun mai hôm đi hôm nữa nhớ cái nào chun nà nấy dương thọp hôm bạn đang thọp chun là đang mai dương về dương bạn hốt dương nấc khơi mong tin là nấy nè cái nào biết nấc khơi hay nấc khơi bà mai nó dương dội mai cho mai dương làm cho tuần nào chặt dương mẹ đủ sao rồi chẳng có gió tôi chún nẹ nai mà nẹ đầy cha chủ ria được chẳng nẹ đôi mà đai dữ trùng nút mà đai dữ chết tức là đời lấy cái nào thằng kết khơi bột bò là tham ai chứ quạt quạt thôi bột bột chạy chạy cái nào nộp tiền đằng ta nắng quạt thôi nè nè quạt thôi nè quạt hao nhiều hao ấy nó chỉ tràn tràn rồi nè cắt bị phu môi từ phu môi cắt bị sọc môi từ khát môi hao môi dạng tràn cọ đôi thưa đôi sầm lấp sắt chỉ tràn đôi sa mua là hạt quật cất tha bật thưa bón ọt miên ấy ở cái hố viền xong cái nào viền xong nâng bột bò sắt khăm ai nhớ đây chỉ nè tới tới chỗ đông bị thịt bón nâng đôi khnì cứ từ nước chết cả ná mình men tha từ đam bay thưa bón tết cứ tới đam bay hụt đôi khnì bật cất tha từ thưa đập bón miên ấy hố cả mình từ đây nè có vấn ta tiếng ọt khnì tiếng mà cha đam tiến tiếng phiếu cứ vô bón vô tu bón mà đạn ở mộc ta chết tận áp tôi khnề mà nẹt tôi đam bay hốt mà nẹt thưa đam bay chẳng bàn một bót đam bay chẳng bàn bòn ok sao sao hãy cất thác thưa tận tám còn lông thó rồi bắp ra sao mà sao bột cứ chịu bôn chạy cái nào nó bật tiền này chẳng tới nè có phần ta đã về chết tận áp bật bật cất này nẹt thưa nó nẹt châu rôm cái không bị thí cứ tôi khnề cứ tận đam khnề từ viên phao phải giáo từ viên khnề từng khnề từ bên từ màu cái nào cái lại anh vị thị bọn chẳng chẳng tham gia để tôi tham gia đó là pe tôi test na phải phụ quan bình vô phụ quan những nhỏ pe tôi thì mới có tha tham gia chấm lại
tí bí chụp mòn mòn xuống mơ tông mình cao thế mà họ chậm ra thì mà đã rác tốt nó tha tha màu đấy mình màu cho luôn mọi bồn kê nó về mày thế vô làm bàn ấy à thật là thoa mà mình men mà một bình mốc ấy mà bây giờ đó màu đấy màu ăn xa anh sao ăn lơ anh sao anh thom thơ sừng ấy ấy ăn lơ còn ố một mọt khang thôi nhóm nấu tàu lục xa thiết chọp à tàu pê thma xa có mình xa tha có mình tha ấy nhẹ nhóm thma như em pi tạc lâm xa bốn đường bạc nhóm trong tàu mách tàu mà như tạc lâm xa bốn đường bạc như vậy chọp tàu có chung môn tàu mình ấy vẽ bốn đường bị thi bốn đường đại bị thi bốn lần tè mùi ngày môn cả đá các bạn tới chùa rùm nơi trong bị thi mùi cơ kia nằm môn bờ sông miền ta cha đắk nông cam vịt thi riệp rộp cơ bạc bài vì ca sàn bền buông xuống ba là bay này buông xuống nô dường đáp tới hạ bay đôi chia vịt thi cam là bạc quạt đăng cư việt trâm trời hai bờ sao bị cày nơi pe đại dương mình cho bị chết tận an này cả thưa cái thác phù một phù mòn à đau ra bàn bộ quạt chỉ nẹt che chỉ nẹt đăng mà chỗ rùm đặc nông cam vị thị có phần tế khả ná tập phêl khơn chọc cam vị thị ta cha có chạp đào mềm rộp xong lôi thay đặc bài xây màu à thay tính ở xình à thay đặc nông xình tiệt bà kênh phải chạy lô chun sạc con ta cha hái và tọa mó tia thay sang làn lô bà tọa phải tia thay sang làn lô hái tia thay tạc con làn lô ê cái này chơi đặt ngon tha hạt ấy có miếng cá chọp chồng bẹ chăn nhang nhang đấy bởi chăng thế đã mà cái chọp chồng môi khnhiêm mà đồng ray máu mà nó không bị thi môi thở ban lôi vào pan đây máu mà mua là hạt ấy bàn thay cái chăn mẹ đòi sàn chen chơi chăm riệp rồi anh ấy ăn thế chế tận nã bôn bạc quạt đứng cất ha con có bông là riệp rất ao và man cơ ban đây chôn tam thì thiên chân là và to bị chôn tam thì thiên chân là đó cá to và đòn bay chạy hạt phò riệp rồi anh ấy mà pay đô la nút đắp đô la chăng tới nên hãy cứ chơi bị thi cầm chứ cứ chơi ca sổng đầy môi tế bốc cử hời hời nếu bê đã bị thi cầm chắc đám lá cứ buông xuống xong mà cha tắt đây mà cha che mà cha xong mấy tiết bà tế xong hai chỗ nào vậy nâng hãy bà sân chìa quát mần ai bò mần sốt kia tha sốt ấy xây rất ta tế năng nơi bàn sọc ở hay cá rô xì chấm rong chấm rán là hốt đó là miên lôi mặt thua tè hoàn tè nơi nâng đòi xa cá ao po rồi bắt ta cha thắng rồi mới có ao dài xa cá sốt môn lưỡi cái xây rồi bao đã buông và bán ong nâng cái đó che thằng coi sập vậy đôi bữa đây chỉ con miên thì cá tha vì hạ bay đôi chỉ cá cất tôi khnì à tôm bay tại cái đó cái nhóm về lấy co việc tôi đã bị mốn nếu về đã khơi bị thi cam bị thi sa sanh mà đó miên là rắm thôn tròn thôn tròn nó thôn tròn đây sao mình về du tì mùi tì bít thôn tròn nó đây sao gặp miên chủng nữa đau ta mưa khơi thay vì chỉ là bay bay lọc bay lò ta áp đăng ngay thì có đăng thay vào phần năng có phần ta nơi bên đi miên à rong mũi cái tôi chưa sống về từ vậy nơi bên đã khơi bị thi cam mà rong cá lau mà rong cái đá miên à rong mũi sống về bên đen tha mình đăng tha tư rô mà show ba giang na tư bình chôl bằng hai nhà còn chôl tha nó vì chia là bay bị thi cam thế mình men chia bị thi bôn tư tam tùm liêm tùm lốp tam mía kia là bà prea sama sampote hãy cùng che cả tháng dương chỉ nẹ căn một phút ở xa xa na nơ miên pêl miên bị thi hay muốn lâu mà hay miên ta cha sốt ấy hay mình pro mong coi dụp bè cả ná át tăng coi dụp bè thì cả ná tu tam trăng cả ná khém dễ tam trăng cả ná dụp bè thì đau xa bộ côl mà nẹ đã còn tại bậc ca luôn ta chỉ nè bu bò sốt mình bò sốt cả na con mình sang để tham đài cả na còn đang coi đáp hay sang kết mưa để bậc phần đang ai cứ mình nút cái cả na cứ rốt cứ tích na cứ cả na cứ rốt tới lơ côn là thua cả na ăn cứ rốt tới lơ sầm bọ cả ra tới lơ ca bậc sách tình niêm bậc bẹ nghe chia say say đúng không thì rồi ấy làm lại chia mình nút cả bọc chia mình nút luôn nơi lơ phan đây miền làm lại đôi kia à vậy để play à vậy để ở cha nó từ lời con là thoa từ lời con sầm bát là bao mà nuôi nó ai chẳng cần ai ban tới chỗ luôn rồi bây giờ mới đặt về nhân tới quạt cất thải ấy cả na này lư lư tận nè
lư tà nè samathi samathi bai phael mèn chi nè kan pa pot sasana te ban khœin lok at bot chieng thvai mungkum hai da pe lư acha sot tho sot ai hai nung mon prom teu ngkui chou ruom chnai nang chang hai nyom pe da nyom thư ke tha sat ta chi nè vipassana samathi ai da pe khœin lok bơi giống như thế cái nào anh bà sân thì nhôm tôi cũng quay chết tiết hay là lưu nhôm ọt sôn thô tiết là người cha tham mạch cái nào chung tôi thật đôi nữa thô á sầm bám á thế cho mấy bạn ọt chết sột chẳng còn chẳng ngọt đi à ọt sưu tiết đây chẳng chẳng bà sân chỉ dương cực tôi lỡ vụ quát bảo vệ thật bà sân nâng ả rõm sừng quê tôi đọc vụ quát hay dương ai tập prap quát á cho người ta tập prap quát mà tập prap quát ha away để bỏ sát cầm bông để phơi đi đó thay mền bỏ phổ bút đi bởi dương ai này dây tập năng ban mà mát đó nhau có vì ở cha chịu ca hồi đây tại vì ở ai này dây ban phép quát tha năng mền bỏ phổ bút hãy cho ngồi quát cầm nót ở ban tha vì thi để có thơ này cứ chưa bỏ bây này cái nào hai bà chưa bỏ bây này rồi bỏ nẹ sốc bỏ bây này làm tế rồi bỏ nẹ sốc thì thấu mình phải xong cho rúm đôi nhôm dây chẳng mình là cha thơ bị thi buông xuống chẳng mình bài xây chẳng ôi nhôm đang thả nắng bỏ bây này chôn chết muối kia thảo ta làm tế hay kì thường chẳng cái nào hay đầm bay thường chẳng cứ kì chuôn bụi nàng màu nhưng phải biện chẳng ngó á hãy đạch thiết vứt kì thân đỉnh môn chơi nhé nè bắn tay mấy này chuôn bụi nàng cái nào bố bị thi nắng đầm rau ở miền phụ khảo sát sự liệu rộp sành đìa nắng hay nâng tà chá đầm bay non bị thi cam nâng chẳng ở dương đăng ở cho ba tha và bay ni lăng té cứ thảo cả phụ nâng hay dương chúa dương hổ dương hổ nét đây thóc nét đây thay mà cái nào dương ở đăng tha dương thảo chúa bộ nắng thua cả chạy dương hay ở đăng tha nắng mẹn bò bà bộ tể ở đăng tha chưa bà bay ni bà nắng rồi bò nẹ sọc bà nắng hay dùng chuột bộ nặng anh không sai lời nhôm ấy mà sân diện đằng hay nhôm chuột bộ thái rồi bộ thảo bộ đẹp khá này cái xì xì nó thảo cơ là cái xì xì nó nặng thái nhưng mà anh cái thằng nặng sao đã vừa cru sao đã ấy một nghe cái bàn nà nấy ngày làn cái chi sao đã buồn đỏm bay mớn sáng mình thái nè nó dương chuột cho nó bay máu rồi thấy dương chuột tu gặp lại như chắc hết á ta là bay được lắm ở dương đăng chăng á dương trong bẹo có ta, ở đăng ta bản đăng ba nó tham mến bằng một cốt đi tam tam phật tử bờ sân bờ sân chỉ phụ quạt đăng với nhá cái ná cái tha cái ná có chơi chô luôn tiếng sờ bài chặt sờ bài đây xa quạt đăng đăng thác quạt cổng phong được thừa vậy vận tay nơi pê là mình sờ bài chặt nó nơi pê đã đăng thác quạt cổng phong tay vùng vền cái ná ưu tiêu đôi chia nè buông hành chân nè đây chô luôn nơi không bị thi năng cái ná bờ sân chia cái ná ấy nè tìm mũi cứ cần nạc mắc luôn này mà không mắc tha nếu bê đã sốt thua rồi bác bè xa mà xàm bốt bài chìa tầng côi đạp ở cha riêng bà rộp tớ tam bị thi cam buông xuống trong bà linh chơi ba rà mây ní ba rà mây nô vì mình tôi nâng kia tha rồi bác bè xa mà xàm bốt tả hai vì mình tôi nâng bì mê riêng rồi bác bè xa mà xàm bốt tả hai chá văn cần nạc chá đặc kết tha cổ bông tờ lây là bài xa ấy nè bà sân chìa bị thi ta tam bộ bay ni tầm liêm tầm lót dân này dây tha thưa bị thi ta tam tầm liêm tầm lót từ công này dây tha ta tam bộ bộ tổ sát sanh đại chuyện này căn bộ tổ sát sanh trời thôi bị thi ni trời thôi bị thi nu trời tập buông xuống che trời tập buông xuống cho tập mau hay cắt sai bỏ nón kia mà chọn ra bây ở ban chỉ cái đây sóc chấm rong chấm ran rò si miền ba này nhưng thằng nào thua cả thua mình bán cái nào sóc chết quay mờ hay sao chẳng là anh bà má tha cả na tha khi nhóm nâng giang mấy cả khi nhóm mặt à chỉ có vào một mục đã pro ấy khi nhóm mình khai dịch mới đại gia nè thả khi nhóm có mình cho nó rút đại gia nè nè chẳng ổn việc khó play bị môn ở bà má tha bà sân chỉ bị môn bà sân chỉ bật áp người tha ấy là môn là bóp ai nâng khăn ai nâng khăn bần ta à lấy cái này là khăn ta ta còn là ca khăn được khó cái này bị môn khăn đau mô hạ ta à lấy cái khăn đau sạc đau bà nhà và nhà từ tua school tha mình nuôi lâu đại quan mình dối quạt tay để cho bà can chăng hay chất dương chi mà nuôi mình men toàn on từ sạ đi tại giờ hỏi tới dương miên sạch tệ mỗi tam toàn tha ô chất dương cầm bông từ pro từ khám chiều môi nó dùng đáy mồ hạ rồi bỏ mình nuôi đang mình đang ấy
จังวิเคราะห์ได้จากการพลัดปรโดแต่ปั้นนั่งไงแต่สบายจัดตั้งยังเลยปีปีที่กรรมนั่งหม้อจองมิจฉาทำบัดซันเจียบอสัตกัดดังทาการเทนี้วิเคราะห์ได้เจียบไปนี้เหม็นหือบานบอลเลยนั่นไปช่างต้องทากัดเทอบไปนี้ซอกให้กัดท้านั่งหายคือการสันสองบอลนั่นอ่ะไม่เรื่องไอ้ต้องสันสองบอลให้ธรรมะโดยโยมเลิกมาจังเรื่องได้เสียแปะกับหอมศพมาเนี่ยกิจอัดพอดได้ยังก็น่ะเรื่องเกย์เจริญยืนตัดเฟอร์พิธีนิมนต์พอเป็นเจริญตัดเฟอร์พิธีแบบไปนี่ไอ้ผู้คนพิธีแบบไปนี่ได้ประมาณนี้ทำไมเติมจอบมาร้องเลยพิธีแบบไปนี่ก่อนจองบานบนก่อนก็จะหายไอ้จังต้องก็ถอยยัวเตียนหมดพญาปุ่นทำไมนี่จะใส่บนก็น่ะอาเรื่องโจร่วมพิธีอย่างทำไมเย็บปีเรื่องพิธีโซนมณฑลเตะพิธีปปัยนี้เปิดได้ทำไมมุนหนึ่งเทวพิธีโซนมาบานปากกาแบบเงียบโยมทานได้เชี่ยตุ่มหลอมเนี่ยสก็ตายแต่เทวจังวิจิจุ่มเนื้อตามหลุมอานโดนตามเหม็นตามปปุตเตท้ายเนี่ยสกนั้นก็ตายแต่เชื้อประซ้องหมอกนิมนต์ประซ้องหมอกกลุ่มรกไก่จังอาทำไมมาตีนี้คือหมอกนกนงนี้ช่วยกลุ่มรกไก่พิธีบอยโยมก็น่ะจังตึกมนนี้ก็เหมือนตัวจิตตึกได้หายกาโซนี้คือจิตกาโซจุนโปปนังไอ้เหมือนแม่นจิตมนอากุมไล่กระดาบาสันจิตมนอากุมโซเต้าโรซิเมียนบานธรรมาโซดอยแม่ธรรมาบอกโอนธรรมาเฮ้ยกระดามาเยี่ยงจังถ้าธรรมาก่อนเอามากลุ่มรูปกัดบัวปุ๋ยนี่เนี่ยสก์กิทอกาพอซ้องมาจูร่วมเถิดกัดเอาอีกกระดาจังธรรมามาไอ้กรุบเตยเนี่ยโยมเมืองสัวซีเมียนบานเหมือนโดยซาโซเต้คือโดยซาโยมหมอซีกระดาจังโยมเอ้ยนะจูร่วมต่างออกนี่เถิดกัดหนึ่งเต้าก็โซดบุญแข็งไม่เต้ากระดาตามตามปัจจุบันกันนะกันนะกันท่านี่คือเจียปิดคือเจียออกกามวยแต่ละอ้อนนะสำหรับประเด็นจะกลนขนมขนมเนียมเจเนียบัวมาเนี่ยแต่บานเทอร์ปิดทีมวยโจรมในขนมการปิดทีมวยหายเมียนออกกาดำใบเบาสายผังหายตะปุกก็ท่าปิดทีกรรมเดลลงเนี่ยกับปงเดทเวอร์นี่เวียเหมือนแมนเจียเทอร์แต่ตามท้อตามอีนี่เราบาร์เปล่าสามาสามปฏิหายนี่มดเมานี่ก็ดำใบเมาดำใบกับเราเก็บบังเป็นเก็บในขนมปิดทีกรรมเราบานเนี่ยไปคลาดมาเยอะท่านโดยสำลอจังเวทเท่ากาบีเจ้ตึกไทยตึกสิวจังธรรมะโดยจะเครื่องซ้อมมวยเอาไปครบกระดาธรรมะนี่ตึกไทยตึกสิวเลยกระดาก็จะเอากามวยดำไปเตยช่วยบังพลีกอดเตยบังหายกอดเวียประสาจีเจียงเนี่ยบัวมวยจุ่มนวลเนี่ยเตยดาวแล้วหายอ้าก็ฮะบัดบางไปโจตัดเตียดดำไปเลียบตะการะดำไปบังพรปุตปอนสัตว์ท่าโอเตยหายยังเกี่ยนเนี่ยการบังพรศาสนาเนื้อเปย์เดี๋ยวลางเกียทานทำไมหรือเมื่อก่อนดำไปบนโจภาษาเตยแต่เธอไปที่นี่เตยเธอไปที่นู่เมียนอันอีซองแจ้เมียนอันอีซองจ้ะอันนู้นไอ้แต่จากนาทักขมาขมาเนื้อสมใดแต่บอกล้วนเนื้อเปย์ดักล้วนบอสเออปกเราบอกล้วนนะแต่ตั้งล้วนท้าโจสังเกตเราบอกประสมาสมปทายตั้งล้วนท้าปวดสดปวดแท้งสะระนั่งกับชาไม่หายแต่ดำไปตุยมากระตึกกระถาโอเอเกลออเจียงเอออันยาอาเอจงนูเมียนกลนไกรทัวตามเอจงพักซีเมียนใส่ตั้งแต่กูจะเรื่องมวยละอ่อนนะไอ้จังตาเรียกกบฏกบฏอดำกระเตะกบฏสมใดล้วนไอ้อะไรนั่นมันกันนะทักมาขมาขมาขมาจมพัวรอตรงเวอร์นั่งจังมันกันนะไปฮะปีบ้านนั่งกับรบปีบ้านนั่งลมเอาขบาลกับบ้านนั่งเลือกได้สมเพียนะก็ไล่ได้โยมบันเลิกมอทาวิจิออกกาหล่อโยมมักพิมุนกึศทานจังได้บันเจตเถื่อบันใต้รอปิธีปปัยนี่เนี่ยสลบเหมือนเหมือนเงียดสันดานบองโอนเปลี่ยนเรียนบอกกอดโจรวมจังโยมนั่งอัดเป้ได้ยังโจรจังยังเถื่อกาบักบังหางท่านนั่งเชื่อปปัยนี่เหมือนปอปปุตจังโยมดังทั้งไงคอยเทียดเนี่ยตีเทียดเถื่อปิธีล้างแต่จังกอดแผลคนนี้ทำไมอ่ะถ้าก้มต้มหมอนโลกนั่งมอเทียดจังออกกาจังบัดน้องก็น่ะกาเยอะบัดออกกาก็เชี่ยสำนางมวยกาเมียนออกกาก็เชี่ยสำนางมวยก็ตาเชี่ยสำนางถึงอ่ะเกือบพวกกระดังกระดักก็ตาเชี่ยสำนางถึงอ่ะโยมดังบัดออกกาประมาณชั่นนำอ่ะเออธรรมะสตงมือพิธีแต่ก็ถ้าเมียนออกกาโดยจิตโจรชั่นนำก็เชี่ยออกกาได้ก็น่ะทำไมสุดมนต์ลังเสียสมเสียใดสู้เสียใดก็น่ะจังไปเต้ายังแผลทานนี่เชื่อปปีนี่เนี่ยสลบกิจทานจังกิจโยทานจังปปุตเมียนแผลทานจังตีปปุตโลกแผลเซิงมงคลเซิงสนักขัดตั้งสมแยงกันแรงเปย์ละรุนเรียเปย์ไงเปย์นาขณะนายเยี่ยมนาเปย์นาเดี๋ยวเนี่ยเธอล้อเปย์นู้ให้ชีสไรสู้สไรก็น่ะ
Bố bây lập tên chẳng. Đó là bê khám ai kì dô thà đó là ngày nâng miên cọc bàl mà hà bồ mẹ chẳng á ná. Dương tao bình dô chẳng hãy bình chọc phép gọt thà. Nhô bà ní chìa bà bây ní nạ sọc. Chẳng tiết á ná. Bà gọt chọc. Vì thi sốt môn có anh chăng. Vì thi lan tia có anh chăng. Ê có anh chăng. Có trọc bàn rung tràn dương. Rung tràn dương ở chân ngay bì ọc cá nâng. Bố mẹ nạ thơ bì thi gọt chăng chẳng. Chẳng đừng chẳng ngay ấy ổn. Miễn chẳng ngay khai ấy ná. Chẳng ngay chỗ chẳng nam ná nhu. Rộp chẳng nam ná. Chẳng cho nghĩa tha dương cực thao vi chữ ở cá. Cho bà cót bật ở cá nhung tổn nào ấy. Chẳng bà cót miễn lực lãng tháp viết chia sầm nàng mùi. Miễn ở cá coi chia sầm nàng mùi. Bắt ở cá coi chia sầm nàng mùi. Miễn ở cá cứ miễn chia sầm nàng mùi đời xa. Bây giờ con miền ở các đang bây chỗ rùm nơi không bị thi nâng. Thôi cả bỏ xài. Bằng hành có thả ní chìa bị thi cam. Ní chìa bỏ bây ní tùm liêm tùm loa. Bỏ nẻ sọc tê. Nú mình mến chìa thoa. Nú bán chìa thoa. Rồi bỏ bè xa ma xa mốt. Cứ miền ở các nơi không cao về nhé. Cái nơi không cao thuốc bắt bằng hành tùm đập. Chuối cà rùm đắc đo bộ cọt. Tìm bì. Cả ná tháng mà sân chìa bắt ở các coi chìa sầm nàng này. Đói xa để con át ban chỗ rùm nơi không cao. Có họ luôn này. Cái nào tìm muối mình có họ luôn ấy. Tìm bì mình mang tới bầm bồn. Bò rồi sát ôi căn tay vùng huyền. Mình sang nơi ẩm bươi. Cái đó mình sang nơi ẩm bươi bạc. Cái nào cái nhé. Vừa sát tay chìa sầm nàng. Càng bì đang chẳng miền ở các tăng bắt ở các. Cầm khăn cứ bây giờ con cho nó lơ. Nhưng bây giờ hướng chỗ rùm bị thi bỏ bây ní dạy bí ả rõm tôn. Con ta lưu mê khô. Sự đức thà mẹn bỏ bỏ bút hay bỏ nạ sọc xó hay chết ta rùm khan chương tâu. Chết à nạ sọc nó đang xây gì xây tí chỗ chết thôi chăng. Nó lô chìa. Do cho em khớm sọc mà bánh. Chẳng dạy ta có nôm nét thơ bà bây ni tùm lọc bọc khót chẳng hỡi. Đôi khót kron tài rộp an. Thế mà đáy là ta có nâng cổ rộp bà đếp bạc bụt sát sát nà. Thế mà ta bụt khót kron tài rộp an sẽ lãnh chô chất bụt sát sát nà. Cái nào? Hai bà bây ni bọc khót mình đang chìa mạch. Điều thấu ta mên tu ong bà xoong nâng tâu bàn cực cường. Bà bây ni khót nâng chỉ dạy khót ở chẳng. Hay ở lâu này có chắc khai ổng miên và xong thơ bốn mẹ nế. Nghĩa là? Có bụng ở phê khai ổng miên. Tu ổng bụng cổ lô cả hôm nắng. Thơ bụng bây ní khát. Nghĩa là? Cứ rương đây có khai bụng phốt nắng. Hay có tờ hay có tờ như thế ta khai bật và xong thơ bốn. Khai bật bụt sạch sá ná. Chẳng có thơ ta bụng bây ní chẳng hay con mở dôn chứ lắm ấy. Tha con nắng bàn bồn hơi. Con nắng việc cao bồn hơi. Chẳng hai bàn bộ thơ mà nâng gọi mà bà ta nhôm. Sẽ tao chịu bôn, sẽ tao chịu bị thi bôn. Cái này nâng đau bê lập ra sân bà dương. Lực mọc chìa viết tẹt nơi khăn ca chìa chơi khăn rô viên nẹ búa. Rồi bị thi cám tôi là miên nẹ búa. Bán việc cổ trường, bán việc cổ mô kịch. Rưu mỗi cơ thá tôi là miên nẹ búa. Bán bị thi nâng lực bật tới bàn bôn. Các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Các bạn hãy đăng kí cho kênh hãy về chạy về việc khơi chạy cho ba ta bon rư gặp ba là tập pháo miên mình miên à nâng thay luôn anh đây luôn anh từ kia luôn anh để mà đòn hãy sóc chết vô từ nhà sai kia nè đầu tây từ kia kia nè đầu tây mình đang ở say thế nào mình đang ở say giờ than nơi ở na mình đang sóc cẩm na nơi ở na chiên cào mình đang tập chụp kia nơi ở na ắt miên ti nát ắt miên ti sủng con to là sao hãy chết thật nom kia thưa thưa hãy thưa tiếng tiếng sủng khâm nhồi nhâm rong trăm từ tua nơi chiên cào. Hãy chạy kết thả bà sống cứ chơi sài bồn. Bà sống cứ chơi đầm nàng nè. Nè. Nè miết bồn. Miền sờ. Chẳng hãy đi mất bằng cách luôn này. À nâng đôi chơi. Cả nà nó khơi rừng xăm cốc môi. Đà. Đà. Đà là. Xôn u qua thì dây tha. Ở chú cửa liền. Qua thì dây tha bà sân chia.
มันอายบ่มราเนี่ยดับใจบ้านบังการสดายมวยดับใบบ่มราครูนายจังเป็นทางเราสดายเราแนะนำมวยขณะเราแนะนำมวยมวยมวยบ่มรามันบ้านจังบังการสดายมวยดับใบบ่มราจังจังโดยคณีบ่ปีบ้าเราสลายดับใบพญาบอนไปบังการสลายมวยครูนายสามปลุกบอนครูนายบังการธนีกี้มวยครูนายจังจังบ่ยังนั่งท้าวิลกจีกจีเรื่องมวยแต่ละอ้อแต่สำคัญนายขณะปิธีกรรมต้องอ้ออัดอัดบานขณะชีวิตนี้เปื่อแต่สลับเต้าอัดอัดบานกันนะบนเชียดนี่ได้เปื่อแต่สมซ้อมทัวร์หายบอดเมียนเนี่ยแต่ตัวพญาเต้อัดบานจังสำคัญกรุบแบงจางจังเอาตะบัวเต้าบอสันเชียกันนะยุลเคยจังกันนะตัวตะบัวแม่ตัวใบตะโกนเปล่ากันนะกันนะตะบัวแต่กันนะบัวดาวิสากาสังคมแบบปั้นนี่คือกรุบกรอนให้ดาวิสาเมียนเพียบเชื่อเจ้าบาลอดแบบปั้นแบบโกนบองจองสักบัวโอนบัตรบัวบัตรถึงไม่บัตรสลายบัวบัตรได้ดาวไปลาโอนบัวหายจังสักอ่ะเออตะบัวตะมารองเตอร์กันนะมาตะโกนบัวมวยยังเตอร์กันนะคอนสันซอมโยบนโยกสอบอาจำน้อยเนี่ยมันข้อปีอ่ะครูเตี้ยอ่ะครูเตี้ยหรือเมื่อก่อนครูเอากระตุยเลยบ่าวจะบ้ามาลังมาลังปรับไม้เออเมียนเตะประมาณลุ่ยจ่าอ๋อเตะเตะมวยจ่าบานเตะหกสับอุติฮะเตะมวยจ่าบานเตะประมวยรวยปรามรวยให้ได้มันลุ่ยจ่าเตอร์บ่าวจะบ้ามาลังมาลังกันนะไกลนั่งให้บันเปรียสมาสัมปทาเวียจืดตัวระวิเชียเจดเดรชานวิเชียมันอายโยเจกาบ้านให้พวกเวียเตียดซ้อนกับเวดังทามันอายโยเจกาบ้านได้บ้านเวียมันเห็นลุ่ยแต่เวียโยแต่จะสกจัดองคุยโดยเนี่ยสมเตียนอันยังเนี่ยสมเตียนแต่เตียดดัดตลอกมวยหรือดัดตลมวยกราดกระดัดมาดมคุยเธอมอนหอมฮอตกรอนเดอร์โยกับปีมาทัวเจียจีบกันจังเตอร์จังยังเมื่อเคยทันทีมวยบอสัตตุโตกอดโยลข้อจีเรื่องปะทอมยอลคอตัวเลือกบนนั่นนะยอลคอมังยอลคออัดแต่ในในเปียทับบนนั่นที่มุยยอลคอดอกเปียอะไรยอลคอนั่นไงเวทคลายตัวเชียสกามมาเปียคอในเย่คอในเย่คอไม่จูนบนพอน่ะไม่มาตัวเชียอยู่มาอยู่เด็กคนได้ขยมกันนะนั่งมาปีนเดียมาวิไอจูจูนเมียพอบนเด็กคนอ่ะหนุ่มโมแต่เดียพอธรรมะท่านโยมไอ้บนบางโยมเมียนเปิดประกอบโยมบ้านสิกได้สอกอ้ายเป็นมือตะมุกมาปีนเดียมาปีเธอบนนั่งดูโรสโรสสอกโรสเศร้าดังเวิร์มเคยเราจะเศร้าสมอกสอกสมาวัยนาบัดอัตหายยังมาจูนธรรมะไม่นะจังเราไปละอายุเขาเธอเขานี่ยังไปเขาอัตรามันดังจะใส่กอดในในในยัยมาด้วยพบนามวยเซนจังตัวจะจูนเนียจอกจูนเนียลังสายอันโมตเนียจอนไอชแก่ของตัวจะซาทุมันดังในในไหนเนาะมวยอยู่ตัวอันนั้นตีมวยคือกอดท่ายังไม่เคยท่ากอดยุลข้อยุลข้ออันตันได้ในเปียทับบนได้ผัวปนลูกสมดาวดอกก็น่ะให้ก็เมียนมนุษย์มวยจำนวนมากรมดาแต่ดังได้ดังได้ท่ารอลปิธีกรรมรอลปิธีบนได้ครวนเทือนี่มันเมนเจียปิธีดาลตำใดหรือเมื่อก็เจียเมเรียนตรัสดังระบบพระสัมมาสัมพุทธิดังได้ก็ปัญใต้มันดังเทือไหมบ่เนี่ยสกเนี่ยพุ่มเกิดเทือแต่จังแต่หายตำรอบเกิดเทือแต่จังแต่หายบ่มันเทือจะมวยเกิดเต้คลายเกิดซ้ายบ่มันเทือจะมวยเกิดเต้เวียมซ้ำจำนวนเปียป้อนนั่งกินไม่กี่ไรนั่งไม่กี่นาเจ้าแต่เช้าท่าเจ้าบ่อยยึดดังท้ายแบบข้อห้อยหายไอ้บันกระถึงท่ามันซ้อมตัวเทียดเจ้าบ่อยยึดดังท่าข้อห้อยยังจะเทือมันซ้อมได้หรือไม่กี่อย่างไหมซ้อมหนังข้อได้หรือไม่กี่อย่างไหมหายเอาไว้นั่งเปื่อยได้ยึดดังท่าละอ้อให้ยึดมันเห็นเทือเปียป้อนนั่งจำนวนกี่ไรนั่งได้ในขนมปุตตะประวัติเนื้อเปื่อยได้ประอังประสามาสามปุตบานบ่มบุษจันเดียลมันเนี่ยได้เจียนเนี่ยสีชนูไรใดนั่งโยมบัวพระสัมมาสัมพุทธประชมจะมวยหนังกาลิกุลทำไมได้เดียวหนังกาจอประกันดัชรานท้าพระองค์คือจีนเนี่ยบ่มพลายในวิในบ่มพลายในฉบับตำรวจประบอบประเทศฉบับบ่มพลายในปูปงวงตะโกลได้โยกเนี่ยจันเดียวตะโกลจันเดียวได้จีตะโกลกูเอาเกิดประอมกับพวกคณะโยมาบัวทัวเอาโคจวิในในประเทศเอาเอ้ยยังเติร์กคณะตรองจำนวนกี่ไรนั่งแปลสมาสัมพุทธพระองค์กับบานปิญโจลเตอร์แปลมงกับเลียนแปลมหากาสปะแปลเอ้ยนั่งท่าเป็นเวรีเวกงแต่หนึ่งหมอกดาวเต้เ
có phần tay đòi xa ca chắp đang bỏ bùa chân điên mà đẹp này hơi vì chỉ hát thua ai kỷ lực tố có phần tay rừng đi về chia mình phát lại bà sân ba nơi khăn nông bà chân rồi bà bà xa mà xa một bà sân chế bà ông mình hiên thua rừng năng ta xăm ra chế bà tế hay bà sân chế bà ông mình thua rừng năng ta nhạc rồi na hiên tơ bỏ bùa chẳng cài bạc căn và nạ ca bạc căn bùi xa ca bạc căn ấy vẫn nơi ta miên chỉ hồ hài giang nào mình đôi khăn nìa bà sân bà bột bà sát khám ai dương đăng tha à vây tiếng ơn ni vì chìa bà bây ni tùm liêm tùm lo bà bò nạ sọc tê bà bò đôn ta tê vì mình men chìa bà bị thi bôn bật bà cót rứt có chìa tịch tu đây tịch đấy bôn bà bà sà ma sàm bốt đà bà ông bàn bằng riêng mò tê hay là vây câu mình hiện đào chân chẳng bờ sân chưa nhiệt nhôm put bờ sát khăm ai chưng mình hiện đau chân nơi không khả nạn pel đi ta chạm pel na bản aoi mình nuốt mình đi côn chay chấm non cào hiện đau chân nơi pel để giết đăng tha vía mình xong để hai thưa năng vía mình miên phải giao để hai tai nơi chết để bản to thưa đau tha khai chỉ đi côn khai chỉ sai chẳng đau pel đầm non cào côn chay robot bom ôn đôi khi nè nơi tai mình hiện đau chân mình hiện từ tour qua cả nơi từ luôn nơi không phết vùng ven phết có họ luôn anh ta thưa mạch trẻ thưa tam kê tư thưa mạch trẻ tam kê tư chẳng khuyên thi mình chọc thế nâng mà tam mà đang thay đôi chỉ nhôm chắc về đại miền cài vô đăng hay là chặt đăng cọc bị chùm nứa và bay ni máu thì chẳng ngót phơ và bay ni mới chuyển luôn đại dương người ta về Việt Nam họ bạc qua chứ nó nhóc cái nào chúng chúng offer tam đại mạng đang muốn nhóm tôi bập bênh đi chân môi chùm luôn không ai môi chùm luôn đây việc còn đây chưa bập bênh đi vì mình chạm ba chứ thế nào tam tam bất cứ cái nát cứ chỉ chơi chân chân xuất ra từ mặt ta cái nát mà luôn ở trong không ai tăng pi cầm lo là hốt ta đào ban để chôn cây sập chiêng chân nam nơi chân nam một bồn rồi chặt sập bổ môi bạn quạt sập nơi cây sập chiêng ấp chạy không ai bay mặt ai chỉ nhận chấm nuôi được tiền, tại là bây giờ lấy cái na admin để admin chương thu admin ấy để, cái này đau xa cái na, vô khơi dùng nói na bảo sân chơi cái na mình đau chân bị chấm nói như thế côn chơi rồi bảo cái na, đang đau tam làm ăn cái na, hay tưởng ốc nia nơi tận đau tận đau tận đau chơi thành dễ tháp sai phun ô khi bên ban phải giáo ấy để, tại mà nẹt nơi tận thưa, mua hai cái bàn thưa, bật loa tận thưa chẳng, mua hai cái bàn treo tận thưa chẳng bầm thưa cái kiệt sai cái kiệt tha ơi, chẳng cái na cứ tha tha cái na cho. Tha ơi cả na cho sai ơi cả na cho cả na từ tua cho cướp ba giang tiền à tại sông cùng ao côn chơi rồi bao cả na thua to lẽ cho nó lẽ từ tam pleur đồng tiền cứ cả na cứ chỉ nhẹ đào chèn nó đặt đây phu quát đào chèn hai bằng hai phu quát tha cô này khơi nhớ nơi ro bị thị bôn mà đòn thua ơi rồi vô men ten hot nơi buổi cả na chăm ban tha nơi pê đẹp mà đây cả na quạt nơi ru pê đẹp bôn san bị thị bốn ba chân mà đong cứ quật thua cái nào bốn bộ pay đi ba chân làm nó cứ quật thua chân chân mình tên mà và to bị thua máu chặt vào đồng hạt trừ cào cháo đi gặp chua rồi hãy cái nào tay này giấy tha bờ sân chỉ hấp lần lần thua thừa ấy quật thắng bờ thua là thua hay chạy thua tiệt tử tụ bây giờ quật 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 bên chùm nửa đã tay quật mình hiện cào chân quật mình hiện tài chân chẳng ngạc lại này hết coi chèo ca môi rồi bao cái nát có bằng hai côn cái nào anh thắc côn này nó khơi cái ca pì ma nữa rồi về đã bị thi mà đóng bỏ bạc mà hot mấy nữa không tiền về đã hot nước mình ra mà hot tới khi mình dịch này sọc tiền về đã còn hot còn là u về đã còn là u thua nhà thằng ọc niêm mình sợ bài chân nữa không tiền cái nào à nước nó về đã chấp đam thưa và to bị thưa mà hai rồi chỉ rồi hai chấp đam phát si về class vẫn thưa ăn sợ bài chân nữa không tiền được tiền chẳng mà ngày nào cần tham vì chỉ hai mũi bà cát ao miền cao lục bạc cho lắm na nơi không à rồi bị thi à chấm nửa ăn hết phao ăn chẳng mà ngày nào nom côn trai thằng cào chèn tới từ cào chèn là hai nâng ca từ tôi do ca đi con cướp bài giảng vừa tham ái chụp rương mới đã về tham ái từ căn càng nghe quá tham ái ban nom lô vây tôm chùm nứa cái hai dệt tẹp á cái nào tham ban đã sọc mập húm màu ba tất cả phù cọt hà dệt tẹp ba là mấy dệt tẹp nâng thọc ôi sạch đầy sọc đó nè phùm cọt ấy ấy chẳng hết á cái nào thì màu nâng bầm phai đó là bê chân thơ ba dạy mặt tao can có thay nhôm bê nhôm chưa thay dạy tiệp nâng lọ dạy tiệp nâng miền ba rồi mấy thay rồi xa nhôm na thơ ba ôi đây nhôm nó như tao đạp tiệp thơ thơ ba ôi đây thơ ba ôi tiệp tiệp một bên tê
ôi đại lớn một bên trong vậy ta quật chót bạc can quật rô rương dương quật ắt tre o nâng nâng dương chia nẹp bu tam thô tam vì đấy thế cứ dương còn đại tàu si chnu và vẽ chăng anh bầm ra bầm bay nia quật tàu ban ơi chui thai là sai chủng đưa quật nâng rô ban ơi rương Phật sát na có đó đông tên đang nấu nán nấu nấy chẳng ai lại lắm. Bà tâm cả ta dô thác quất mình kết tha bà đây cho con này môn tay chô rùm nước ta thay ra xa chùm nưa ấy quát thì có này chỉ cần một kịch tòa bị gặp cam vị thi hay à chùm nưa bà quát đứng mạch khoan khoai thì ao về tên bà có đọc tàu viên tại bên nát đau vị thi cám chăm nạc khơi tên môn bà sang hoa tiết nạc kênh thảo ố và to ra những đường nhân thầy cho như thái dương tổ can vọt nứng còn là nâu mơ thai vọt mơ thai ba rồi mây vọt ấy bọt cọt chẳng hạn á nâng cọt pin chật ỏi ba dương hai tập bản đăng ba này đã o pê câu á cái nào ô rồi chấm nưa ba buộc cọt pê khác căn để lê bao căn đây thì dây tới pê khác chạy tới ở sập nồi rồi bản đăng đây chỉ có miền thì ca tham mà thay là sa ba rồi mây bọt cọt cho ba rồi mây bọt cọt cái hiểu cái thời ca mà tới thay là sa miền thì ba rồi mây bọt cọt nó mà chui thay là sa ống hay chui thay là sa cọt hiểu cái thời ca nước tới thay là sa ba rồi mây cọt à nắng đôi ca ngày muốn cả na từ từ cái bông thóm lang lợp nông sản tốt những đôi khi như vậy cả na chui ta không phải hiêu không cái bôi chia một phút bôi chia một thoa nước chảo nước chảo cả na cả xuồng thay cả tiền cái này đây mùi ôi đã trở vã chạ sau hay việc qua việc cắt việc ấy cả na xuồng thay cho ba là mấy ba là mấy nông sản na con đặt kẹt luôn này mỗi khai là sao mà bán hay hay đấy bằng dương mà xong mai ba là mấy chui dương tiền qua đã ba là mấy chui luôn này bán vào hay cái này không phải hiêu nước miền miền bắc bán bài bảo phép đó là buồn tư đa ra bao miên là bảo phép ăn trong bao phần nết miên ta phần nết ăn miên phần nhà ăn miên vì nhiên nên không phần nết đừng sao bàn chào qua hấp ăn trong được cách một bạn đầy chào về chiều riêng vui cua ở sầm nặng hay còn nom cái này thưa vị thi group dây tép group nẹt ta chẳng hả về chẳng anh là có thôi chẳng hay có ta có ban bốn cái nào hay cho bọn con đang ấy khổ giáp mà lại mình đang ngày nay nay có bồn say có bồn đang bồn say cọt đang hương say cọt rồi tao dự bồn hay đang có tàu bờ bị thi chứ nó thấy vô lên bên bên tàu thoi hay nằm cái này bên này cả mai chứ nó thà đôi nhà thô này ai chứ nó nè tàu ơi lực đai buông xuống đã chết đã xả ấy chẳng tàu xong sọc nó ấy dạng này dạng nó tàu hay cót tao lọt một tia vinh lực đây cô nơi chun bon phong mày cái nào một tuần đi ra thuộc dân đây cô nói lôi một pon pi pon phải am hỏi mình đấy cứ giờ tao đầm bay giờ tao thấy bon ai bạn bon ở hai cái mày chạy bon đỏ cồn phong hay bon có tình xã vô tao thoái nẹt tai gì tép hay có tháp ban bon hơi chẳng thế có tình tự bầu nó vô thì chạy cái này còn tự chù rùm nâng tấu bọn hai dương tập bản năng cứ bọn hai cái nào chẳng qua chẳng phải cho nhận nhôm bọn bỏ xa đây chẳng mà thụng dễ vì nhận nhôm rừng bọn dễ ta chẳng dễ ngay khỏi tiết chẳng bản năng cho thoại cùng liệt của bọn hay chẳng bản bọn nhận nhôm bọn bỏ xa thân bản năng.